Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, Katabang. Kasurog. Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Babaeng taga-Bicol, ako Bicolana. Serbisyo Asin Riparo, kay mahal si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo. Ito ang nagimatan, pagka-Bicolana. Serbisyo Asin Riparo. Ang sakit
Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Tess sa Buriga. Kay Myra Seya Acuña. Kay Adan Eva Jr. Ma'am Elena Valenzuela. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kanyang pong aldaw kitanin Martes. Hoy Martes, Tuesday. Petsa 17 na po kita ngunyan kang bulan na Setyembre. Taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, September 17. Yan, maligayang happy birthday! Happy na birthday pa. Siyempre duman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan ng sakuyang perming tugon ha. Iringatan tatabian sa tuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Oy duman po sa may mga kasakitan, parahay na tabi ka mo. May mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Permisa na po kita magsarig sa satuyang kagurang nanta. Siya po ang nakakaaram kaya. Thank you Lord. Salamat Lord. Salamat sa panibago na naman na aldaw na itinaom mo sa lambang sa saro sa muya ngunya. Bala ka na Lord ha. Bala ka na Lord. Thank you. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, na ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang,
Bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Asin Ripa. Oy, good morning man tabi sa imo, Ma'am Minda Borromeo. Ay kay Madam, good morning. Kay Ma'am Lisa Manlapas Capos Abalos. Good morning. Kumusta tabi kita ngunya na Martes? Ano tabi, tururog pa sa mga estudyante. Turog pa baga nga yata, suspendido pa man po giraray ang klase digdi po sa parte kang probinsya ni Nalbay. May mga munisipyo na daiman po nag-abiso. Ibig sabihin, pag da-abiso, may klase po kamo. Ayo. Diyan sa may parting First District, ang Tiwi and Malilipot. Ang day pong abiso, ibig sabihin, igwa pong klase yan. So, the rest po kang mga munisipyo asin syudad, igwa po ki abiso, suspendido po ang klase. Ayo. Dahilan po yan kang dua pong o kaya tulo na weather system ang nakakaapektar po sa Satuya digdi sa may parting Bicol region. Tad-taramon tayo sa pag-asa. Ayo. Tas si Bagyong Hiner naglandfall na kasubago. Sana magdordiretso na ini tagari paluwas ini sa par Sir Bobby sa aga. And si Bagyo man susaro manana sa luwas pa kang par balaog man garingon niya na aldaw o kaya sa aga tapos maluwas man sa natabi Sir Bob. Yan ang mga maurag na bagyo nagharanggilid sana dyan sa may Philippine Area of Responsibility. Dyan sana sinda sa may dagat naghahaging-haging sana. Kaning day kita maapiktara na maray. Okay na ini sa tuyang habagat. Rene Boy Bulata. Okay na ini sa tuyang huro habagat sana. Tabata sa mga tugang nyatong mga parauma. Nagburungan na suparoy. Kaya lang tabi Sir Rene Bulata. So tinanom kong kamuti, ay naku, to lubog naman sa baha. No. Paano ka itong pagbunga kang kamuti ko? Sabi ni Madam Minda, always watching, magayon lugod sa panahon. Nagsirang na si Haring Araw. Yan ang problema tabi Maminda ta pag amay i-declare o kaya amay minaabiso ang sa tuyang mga opisyal minagayonon man ang panahon. No. Kasud mailingan nindo medyo late na so abiso pero maura. Kang nakaabiso na tabi Maminda gayonon na naman so panahon. No. Gari ngayon nagkakabuhay ning panahon na ini. O tangon yan, kasubanggi, igwan na ki mga abiso sa tuyang mga local chief executive na day palipted sa sendang mga advisory. O mala yan, magayon na naman sa panahon ngunyan. Pangyari talaga sa matalip ni Malinawalbay. Oy, kay Ma'am Joy Casquejo, good morning. Kay Sir Javier Bunsa. Good morning tabi sa Indo. Oy, sa mga parantabay niya to, paki-share na lang ano. Kan sa tuyang programa nganing mahiling mantabi kang iba. So, mga nagkakapiratabing munisipyo sa probinsya kang Albay, suspendido pa man po giraray ang klase. Ngunyanal daw. Igwaman tabi ngunyan tabi Sir Javier ki rollback sa mga produktong petrolyo.
Igwang ngunyan, puon ngunyan na aldaw. Ngunyan na aldaw, Martes. Oy, mga tugang dyan po sa Ginubatan, Albay. So, negosyanting babaya di. Gadan tabi matapos ini pagbabadilon kiday pa mabistong mga suspitsado kasudma. Sus Maria Josep. Negosyanting babaya di. Dahil nakipatawad. O dyan man sa San Jacinto Masbate mga tugang yinugyog nin 4.5 magnitude na linog kasudma. Mati nindo sulinog. Kaabot man baga sa Legazpi. O niha, dyan po sa siyudad Cantabaco, sobra tabi sa 33 kilos na karning oreg. O kinumpiskar po kang Task Force Bantay Karne dyan sa Sarong Barangay sa siyudad Cantabaco. Iyon is mga nagtitirinda ki karne na day po nag-aagi sa slaughterhouse. So, sinda-sinda sana nagbubuno. Yeah. Oy, ang Aleko Tabi Rene Boy Bulata may scheduled power interruption ngunyanal daw. Diyan po sa substation Pider 1 kang Tabaco City. Alas 8 nin aga sundo alas 5. Sumarabasan ka ini dyan sa Tabaco, Rimate. Da ka mo kuryente po na alas 8. Sundo alas 5 nin hapon. Digdi tabi sa Taytay Mate, madiklom naman ang langit. Subanggi mauranon digdi, sabi ni Rene Boy Bulata. Iringat-ingat sa natabi kita ha. So digdi tatabi maraman sa mga proyekto kan sa tuyang gobyerno, lalong-lalo na sa mga pig-apod na flood control. Digdi tamaraman kung ampaw so pagkagibo umaray. Pag ampaw iyan, iaranod iyan kang baha. At least mabuking lamang sa mga kontratista na puros man sa napalangga po sa kasiminto linagdang bakal. Ang minabuklo na sa nabaga, ang minabuking ang kalikasan. May naguruhong flood control. Pagguho kang flood control dahil lamang ki bakal. Naros dos baga. Ang pait baga kang flood control, Rene Boy, sumanga gapu baga, pipatong-patong man sa na yan. Pigpaparatong-patong sumanga gapu, tapos pigtapal-tapalan kisiminto sa ibabaw. Laogon kitubig so gapo, bakong nahoros. Nahoros baga, bilog nahoros. Ay pangyari kan mga proyekto ta sa gobyerno. Kami narayamanon ang mga kontratista di. Narayamanon ang kontratista. Alas 7:20 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang. Ay, dito. Ay, dito. Alato na ha. Ano nangyari kaning pahit digdi? Alato na ha. Ano nangyari kay ni ay nahiling mo na yan? Sige.
Okay, sige tabi mga tugang pasalamatan tana muna an sa tuyang mga katuwang po digdi sa programa. Pasalamatan ta muna. Serbisyo Asin Ripa. Ayaan po dyan ang MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha. Dyan niyan sa along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Okay, Madam Aileen, ingat tabi. Good morning tabi. Uhayo gusaymas, ingat tabi permi dyan. Salamat. Siringman mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Bursik ang syudad din Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw. Si ABC President Cap Art Abila kang SB Malinaw. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto ha. Bako sa waiting. May chance lamang kita maging milyonaryo. Good morning kay Boss Bob. Yan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Oy, pera na sa nang aldaw tabi Sir Javier bago magpasko. Kasuod ma 100 days. Ngunyan 100 days minus 1 pera tabi. Pera tabi. Pirang aldaw na sa natabi mga tugang mga kabayan. Pasko na sinta ko. Sabi ni Sir Javier, 99 days before Merry Christmas. 99 days before Christmas. Lapit na. Madali na, Sir Javier. Makaduman lamang ako kay Ninong Nina. Kaya lang ang ninong ko ngunyan saro naman sana. Maray man talaga tabi si Javier Sudakul na Ninong Nina nga di. Ako, sumanga ninong ninang ko kang binunyagan ako. Daray naman, dahil ko man miridbid. Ang natada na sa nang ninong ko so sa kumpil. Sa kumpil na sana. Maray man palan pagdakol ang ninong ninang nga di. Paano kita kini makapamasko dahil nakitang ninong ninang? Hirakaman yan. Oy, alas 7:26 na tabi mga tugang mga kabayan. Sige daw hata, konta daw tabi mo na ang linya kang pag-asa. Ramuntan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sa mga masunod na daw. Nakatutok tabi ngunyan Ma'am Nilia Marcaidaan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa pag-asa. Padagos na nagbabantay kang panahon. Sana din makalusot. Sige tabi, aramon ta pag-asa. Good morning pag-asa. Isang maulang Martes po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja.
Meron po tayong update regarding sa ating minomonitor na si Tropical Depression Hener na nasa loob po ng ating Philippine Area of Responsibility at kasalukuyan tumatawid po sa Northern Luzon plus the Southwest Monsoon or habagat na siyang pinalalakas hindi lang ni Bagyong Hener kundi pati ang isa pang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Naglandfall na nga po kaninang alas 11 ng gabi itong si Tropical Depression Hener sa bayan po ng Palanan sa Isabela, and as of 4 in the morning ay nasa vicinity na ito ng bayan ng Alicia sa Isabela pa rin. Taglay ang maximum sustained winds na 55 km per hour malapit sa sentro at may pagbugso hanggang 70 km per hour. May kabilisan po ito na kumikilos westward or pakanluran sa bilis na 30 km per hour at nagdadala na po ito ng masungit na panahon in many areas of northern and central Luzon. Dito naman po sa southern Luzon, Visayas and Mindanao, andyan pa rin ang habagat or southwest monsoon na siyang pinalalakas nitong si Bagyong Hener at si Bagyong Pulasa na nasa labas pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility and soon ay papasok na rin ng ating PAR. Base po sa latest track ng Pag-asa, inaasahang kikilos pa rin po pa westward or pakanluran sa mga susunod na araw itong si Tropical Depression Hener. Maring bago po magtanghali ay mag-emerge na ito sa may West Philippine Sea at maring lumakas pa as a tropical storm. So maring magkaroon na ito ng international name mamayang hapon. And then from hapon hanggang gabi, mananatili pa rin sa karagatang sakop ng Pilipinas itong si Bagyong Hener hanggang sa makalabas ng ating Philippine Area of Responsibility bukas ng madaling araw hanggang sa patungo po dito sa pagitan ng Southern China and Vietnam. Base naman po sa ating forecast track, inaasahan po na nasa around 200 kilometers na ito west of Baguio City mamayang hapon at bukas ng madaling araw, mas malayo na ito sa ating kalupaan, around 475 kilometers kanluran ng Pangasinan. Base rin sa ating latest track, yung ating circle na kulay dilaw po, kung mapapansin nila, ito yung associated po sa malalakas na hangin dulot po nitong si Bagyong Hener. Maring doon sa ating forecast probability po, yung ating cone of probability, bahagyang umangat dito sa may parteng Ilocos Sur, yung sentro nitong si Bagyong Hener, o maring bumaba sa may Pangasinan mamayang tanghali. Sa ngayon po nakataas ang tropical cyclone wind signal number 1 sa mas maraming lugar dito sa may mainland Luzon, kabilang na dyan ang Cagayan, Isabela, Quirino, and Nueva Vizcaya. Buong Cordillera Region, meron pa rin po tayong tropical cyclone wind signal number 1, kabilang ng Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, and Benguet. Buong Ilocos Region, from Ilocos Norte down to Ilocos Sur, La Union, and Pangasinan, may signal number 1 pa rin po. At hanggang dito po sa may Central Luzon, kabilang ng Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, and Aurora. Signal number 1 na rin po sa northern portion of Bataan, kabilang ng Dilalupihan, Orani, and Hermosa. Northern portion pa rin of Quezon, kabilang ng Polillo Islands, General Nakar, and Infanta. Northern portion of Rizal, kabilang mga bayan ng Rodriguez and San Mateo. At ang northern portion of Metro Manila, meron na po tayong tropical cyclone wind signal number 1 or malalakas na hangin, kabilang na ang Quezon City, Caloocan, Valenzuela, Malabon, Navotas, Marikina, Manila, San Juan, at Mandaluyong. Itong mga areas po natin na nabanggit, automatically po ay suspended na ang sea travel for all types of sea vessels dahil within 24 hours magiging malakas po ang hangin around 40 to 55 kilometers per hour at bukod pa dyan, magkakaroon din po na paminsan-minsang malalakas na mga pag-uulan. And speaking of pag-ulan, asahan po natin yung heavy to intense rains dun pa rin po sa areas na pinakamalapit dito kay Bagyong Hener plus the habagat sa may western sections pa ng Southern Luzon and Visayas. Heavy to intense rains or hanggang 200 millimeters na dami ng ulan for today lang po yan. Cagayan, Isabela, Quirino, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, Aurora, hanggang dito sa may Palawan, Occidental Mindoro, Aklan, Antique, and Negros Occidental. Moderate to heavy rains naman po ang asahan or pabugso-bugsong malakas na ulan sa natitirang bahagi ng Cordillera Region and Cagayan Valley, rest of Ilocos Region, Nueva Ecija, Bulacan, Quezon, Rizal, hanggang dito sa may Bicol Region at natitira pang bahagi ng Mimaropa, Western Visayas, and Negros Island Region. And other parts of the country, kabilang po ang Metro Manila, asahan pa rin po ang makulimlim na panahon na sasamahan din ng kalat-kalat ng mga pagulan and thunderstorms dahil pa rin yan sa southwest monsoon or habagat. Bukas at sa makalawa, aasahan pa rin po natin ang pamisa-misang malalakas na pagulan in some areas. Epekto pa rin po yan ng southwest monsoon at kabilang na dyan, by tomorrow hanggang 200 millimeters sa dami ng ulan pa rin sa Palawan, Occidental Mindoro, Aklan, Antique, and Negros Occidental.
Habang meron tayong moderate to heavy na mga pag-ulan, dito pa rin po sa may norte, Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Region, Zambales, Bataan. Mas lalakas pa po ang ulan sa Metro Manila, gayon din sa Calabarzon, Bicol Region, Central Visayas at natitira ring bahagi po ng Mimaropa, Western Visayas and Negros Island Region dahil ito po yung time na papasok na itong bagong bagyong si Helen. And then pagsapit po ng Thursday, September 19, Occidental Mindoro pa rin po makakaranas ng pinakamararaming ulan, habang sa Metro Manila possible po ang moderate to heavy rains pa rin po lalo na sa umaga hanggang tanghali, as well as La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Aklan, Antique at natitira pang bahagi ng Mimaropa. Kaya naman po patuloy na paalala sa ating mga kababayan, mag-ingat pa rin po sa mga pagbaha, lalo na po sa mga low-lying areas at yung mga hindi typical po na binabaha. Possible din po na magkaroon ng mga flooding sa inyong areas. Possible din po yung pag-apaw at pagragasa ng mga ilog, lalo na yung mga downstream. At possible din sa mga bulubundukin na lugar kabilang ng Cordillera Region, mga landslides, rain-induced landslides or pagguho ng lupa. Lagi po makapag-coordinate sa inyong mga local disaster risk reduction and management offices kung kinakailangan po ng paglikas at lagi makapag-ugnayan sa inyong mga local chief executives for possible suspension po ng work and class. Kabilang na dyan ang governors, mayors, and the barangay chairman even. At para naman po sa malalakas na hangin, dulot pa rin ng southwest monsoon. Bukod pa dun sa binanggit natin na signal number 1, meron din po tayong mararanasan ng mga pagbugso dahil sa habagat over Batanes, Mimaropa, down to Bicol Region, Visayas, and Mindanao. Magpapatuloy pa rin ang mga pabugso-bugsong hangin sa Zambales, Bataan bukas. Gayon din sa Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, down to Mimaropa, Bicol Region, at dito pa rin po sa Visayas and Mindanao. At hanggang Thursday, dahil nga dito pa rin sa southwest monsoon plus si Bagyong Helen, ay meron din mga hangin or gusty winds dito sa Isabela, Aurora, Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, hanggang dito pa rin sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, and Caraga Region. Bukod po sa malakas na ulan at malakas na hangin, meron ding matataas na mga alon dahil pa rin yan sa malakas din na southwest monsoon. Gale warning po nakataas as of 5 in the morning dito na po sa may Batanes and northern portions of Ilocos Norte and Cagayan, habang magpapatuloy ang matataas na alon dito pa rin po sa may southern Luzon and Visayas as well as Mindanao, sa Occidental Mindoro, Palawan, portions of Aklan, Antique, Iloilo, southern portions of Negros Occidental and Negros Oriental, Siquijor, dito rin po sa may Cebu, Bohol, hanggang dito sa may Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Zamboanga del Norte, and Camiguin. Hanggang 4.5 meters or nasa 1.5 taas ng mga pag-alon or 1.5 palapag na taas ng mga pag-alon na mararanasan dun sa mga nabanggit natin na lugar. Possibly po magkaroon ng mga suspensions for small sea vessels. At sa natitirang bahagi pa ng ating bansa, possible po yung hanggang 1 metrong taas ng mga pag-alon at minsan umaakyat pa ito kapag malalakas po ang mga pag-ulan. At update naman tayo regarding sa ating minomonitor na isa pang bagyo sa labas ng PAR. Tropical storm pa rin po ito with international minupulasan at nasa higit 1,900 kilometers silangan ng Central Luzon. Bahagyang mas malakas at 65 kilometers per hour malapit dun sa kanyang sentro at may pabuso hanggang 80 kilometers per hour. Kumikilos pa north-northwest at bahagyang mas mabagal sa ngayon at 15 kilometers per hour, pero eventually po ay bibilis din ito habang papasok na ng ating Philippine Area of Responsibility. At kapansin-pansin din itong cloud cluster sa may silangan po ng ating bansa na karamihan ay nasa loob na rin po ng ating Philippine Area of Responsibility, pero wala pa tayong indikasyon na ito ay magiging isang bagyo or low pressure area sa loob ng 24 oras. Base naman po sa pinakahuling track pa rin na pag-asa, papasok ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Pulasan mamayang gabi at tatawagin po natin na Bagyong Helen. Ito yung magiging pang-4 na bagyo for the month of September at pang-8 naman for 2024. Kikilos pa rin ito pahilagang kanluran dito po sa may Northern Philippine Sea, and within the next 24 hours from mamayang gabi ay nasa loob po ito ng PAR hanggang sa makalabas po maaring bukas po ng tanghali or hapon patungo sa may Ryukyu Islands at sa may East China Sea. Mananatili pa rin po ito sa tropical storm throughout the forecast period, susunod po 2 hanggang 3 araw. Subalit na dyan pa rin po yung enhancement ng southwest monsoon or habagat, kagaya nung nagdaan po na bagyong Ferdy na dumaan din dito sa may North Philippine Sea, sa may corner ng ating area of responsibility. At yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center po ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Dahil malingaw ka sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Good morning tabi kay Sir Jonathan Mondragon kang Spes dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology dyan sa TESDA. Mabuhay po kamo dyan. Kay Ma'am Ann Canyo, naday man na eskwela ngunyan ta suspendido. Morning tabi sa imo Ma'am Ann Canyo. Kumusta sa mga taga Tanawan? Magayon ining bagyo ta palaog sa par, madali man sa nang magluwas. Si Bagyong Helen ang sunod, at si Hiner naglandfall na. So at least paluwas naman ini sa par sa aga. Si Bagyong Helen na may international name na Pulasan, malaog pa sa natabi sa par, Ma'am Ann Canyo. Pero pakalaog sa parmaluas man sana. Very good. Arog lamang kanan mga bagyo tabi Sir Jonathan. Maski papirayan. Kaya lang pipapakusog kayo ni ang habagat. Habagat man na nagdadara po sa tuwi kay mga paguran, mga pagparos-paro. Kaya tabi Sir Jonathan ang presyo ngunyang kansira kamahal. No. Bata bawal sa tuang karne. Kaya ang napahitangon niyang puros toyo. Mahal ngunyan ang sira. Serbisyo Asin Reparo. Kamahal ngunyang kan sira, mapahita kaning sira Sir Jonathan. Suyao naman sa lata. Iyo. Mapahita kaning sira, suyaon sa lata. So chinap-chap na. Ay, ling mo na yan. Ingat tabi ha sa mga tugang niya itong mga parasira. Kung mapipwede de ka mo magparapipirit na dyan magpapara ralawod. Mayay na mo na nindo. Pabiluan naman nindo magdurdara kula susira dyan sa dagat. Pirangal daw man sa na yan. Dahil na ka mo magpara pipirit ng gad na magralawod pa ka mo. Ta delikado. Iyo, maski warang gilwar na hindi sa may eryata. Pasiguro. Iyo. Kunyang kunday ka mo mapapugol, gusto nang ganindo maglawod, siguraduhon nindo bago ang brief nindo. Siguraduhon nindong bago ang brief nindo. Nataman ngaya. Ngataman ngaya ta para ngaya malawod, kay puan bago ang brief. No. Kunday ka mo mapapugol, bagong iyo tabi Ma'am Ann Canyo. Kunday ka mo mapapugol na gusto nindo magralawod, siguro doon tabi nindong bagoan sa indong brief. Yo. Kung in kaso di malason ka mo dyan sa lawod, malunod sa piglulunada nindong sakayan. Kung halimbawa di malason ka mo, di ma-recover lamang ka mo, day ka mo paglibakon. Day ka mo paglibakon. Kadaklan ng mga parasira pag nakukuha baga. So natatagpuan bangkay na. Ngunyan
kadaklan bagang parasirang nakukuha pag nalububutod ang sulog brief na sana. Ngunyan kung tagip-tipo ng brief mo tapos luma, tigba ka na pigliliba ka pa. Ano man ngayon ni man na parasira na ini, tagip-tipon nga ang brief mo. Nangyari kang kinabanta. At natigbak na pigrelibak pa. Na-recover na ngayon subangkay kang parasira. O itong tagip-tipon ang brief. O kaya siguro doon tabi nindo bago ang brief nindo ha. Takong kaso matagpuan man ka mo, day ka mo malibak. Iba na ngayon ang color kang brief. Ay pangyari tabi si Rabier Bunsa. Ay inda. Alas 7:43 mga tugang mga kabayan ha. So break mo na kita. Pagbalik tao ni pag-restoryahan tayo ng mga nakalinyadang pag-urlayan tangon niya na di. So standby tabi muna mga tugang mga kabayan, commercial tabi mo na kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana.
and White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigit na at waring nagsasabi na tayo'y Serbisyo Asin Reparo kay Mahal si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:47 na po. An sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindan. Dyan sa naiyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya tabi sa mga naghanap ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse kang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Okay, mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita nin Martes. Pet sa 17 na palan kita ngunyan kan Septembre, taon 2024. Sundong po kita mga tugang, mga kabayan, alas 9. Kaskaso ng aldaw. So, 17 na kita kang Septembre. 99 days more to go before Pasko na. Sincha ko. Mapistahan ay mapistahan. Pasko na tabi si Rabier. Ninong mo palan si Pedro, ano yan? Candido. Nagbisa ka lamang kininong mo. Doro, diretso na po kita! Serbisyo Sin Reparo kay Mahal si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, ta 49 minutos, 49 minutes sa lipas tabi ang alas 7. So pag Martes, may mga session regular adi dyan sa Sangguniang Bayan kang Bakakay, dyan sa Sangguniang Panglungsod kang Tabaco, dyan sa SB Malinaw, tapos at dyan sa Panlalawigan. Sa Panlalawigan. So, hunitabi sa mga munisipyo asin na syudad na igwa po nin mga suspension, localized suspension kang klase. Ang Tabaco City, Malinaw, Bakakay, Piodoran, Pulangi, Kamalig, Santo Domingo, Ginubatan, Daraga, and Libon. So, dahil dyan sumalilipot, Sutiwi, Suligaw, yan ang mga daipong abiso. Ibig sabihin, pag da-abiso tabi Sir Jonathan, may klase. Dyan sa malilipot, daiki abiso, ibig sabihin, may klase dyan. Siring man dyan po sa may parting tiwi. May klase po tabi ka mo. Sige. Iringat na sa natabi ka mo, pero magayon bagang panahon ngunyan. Yan ang advantage ngaya kang pag-amay minasuspend kang klase, minaray ang panahon. Minarahay ang panahon. Pero ingat man po giraray kita ta, kasud maangani, pigiling ko sa mga naagihan kong mga salog, masulugon ang tubig sa kolor tsokolate. Kolor tsokolate. Iringat na sa natabi ka mo ha. Okay, sige. Uy, kasud may mamundong bareta dyan sa may parting Ginubatan. So 58 anyos na babaeng negosyante
ang gadan on the spot. Matapos po ining badilon kiday pamamidbid na mga suspitsado. Bandang alas 5:30 nin pagkaaga tabi Sir Jonathan. Guyugon mo yan. Makamuromondo. Sabi mga tugang sa investigasyon kang Albay Provincial o kaya Albay Police Provincial Office padagos pa tabing nagsasagibo ng investigasyon mantang nagpapadagos po ang hot pursuit operation sa pinagtutubo ng duwang suspek sa insidente tabi si Javier. Duwang lalaki databi ang naglaog sa kaunan kang biktima. May kaunan palan ini. Mantang nagluluto so biktima. Nag-order da ki kape. May turtindahan iniong biktima. Nag-order ki kape so duwan suspek. Paka-order ki duwang kape. Kan duwang suspek. Binadil sa payo ang biktima. Yugon mo ang si Javier. Babayi. Binadil sa payo. Dead on the spot. So, kaya padagos pa pong nagkakalap ni mga impormasyon ang kapulisan duman po sa posibleng makatabang sa tulos na pagka-resolver kang insidente. Kasabay so pag-aram po kang mga pagkakabisto kang nasa likod kang pambabadil. As in, posibleng motibo ka ini. Nyugon mo yan. Grabe yan Dipisil ngunya na panahon na talaga. Sige, di padagos po ang investigasyon kang sa tuya mga otoridad. Sa nangyari pong pambabadil gadan digdi sa sarong negosyante dyan sa ginubatan kasudmang amay na aga. Ay, nako. Ngunyan bagang gururang na ang mga ninong kita naman databian mata okay igwang itaong pamasko. So mga inaanak na. Bako na sa mga ninong. Baliktad na de. So mga inaanak na ang marigalo sa mga ninong-ninang. Sabi ni Sir Javier. Di paanon kayan maski arog ngani kayan tabi Sir Javier. Ang problema ko saro man sa nang ninong ko. Ay di saro sanan sa kuyang regaluan man. O bata so ninong ko gariday naman nagiinom. O regaluan ko kita kisarong bilog tapos may tanlad, rimati na. Kailang day man nagiinom ito. Igwa pa ki 5 minutos tabi bago mag alas 8. Igwa po ki scheduled power interruption. Diyan po sa Barangay Matagbak Substation Pader 1 o diyan sa Tabaco. Darangog ka mo. Portion kang San Juan, Kinali, Kabasan, Tayhi, Cormedal, Divino Rostro, Basud, Bangkilingan, Tagas, San Roque, San Ramon, Cobo, Cabangan, Salvacion, Fatima, and San Lorenzo. Purok 6 kang Barangabon. And dyan po sa may parting malilipot, sityo kang Mati, San Isidro, Iraya. O, day kamong kuryente po alas 8 nin aga. Sundo tabi alas 5 nin hapon. Ngunya na aldaw ini. May mga aayuson dang poste. Diyan sa pigpapatrabaho kang DPWH, diyan sa road widening. Sukat na kag-inot pa. Batay ning mga pustikan mga aliko. Ang DPWH man basta ngayang trabaho magsiminto kang tinampo. Labot mi man nga kung nasa taho kang tinampo sa pustikang aliko, siminton mi iya. Ano na daw kita digdi sa Pilipinas, Pwede man sa nagibuhon so tama. Bakit hindi natin gawin yung tama? At anang nahiling na kan DPWH na so mga poste kang aliko, nasa tahaw kang tinampo. Dahil lamang iabisuhan mo na so aliko, hoy, aliko!
Relipatan na nindo itong mga poste nindo ta sisimintohon mi ngaya so tinampo nasa tahaw siminto nasa tahaw kan tinampo so sa indong poste. Mala yan. Ay manggari ki koordinasyon ang DPWH sa kasa aliko. Ang gigibo kan DPWH basta ngayang project minigdi magsiminto kan tinampo. Di sisiminto. Isiminto ang tinampo nasa tahaw kang tinampo suposti kang aliko. May minaparangkal na sa ng mga motorista pag nakakabangga. Pag may nagadaan, si Javier, iyon na yan. Pag may nagadaan, saka yan ililipat sa poste. Ay ngaya may nagadaan. Maray nga kinilipat in poste ta may natigbak. Araw ganyan kaya. So ninong ko para bulang ito, regaluhan ko daw tabi ki pangbulang na manok. Morag man ni si Javier. Para bulang da so ninong niya, regaluhan niya daki pambulang na manok. Ako daw ang regaluhi ki manok, maski ba kung pambulang sa kuya. So pwedeng sabawan. Masiramon baga ang manok na native pagpisa bawan si Javier. Lalo na ngunya na malipot-lipot ang panahon. Paitan mo ang kinitib man na tapayas. Sus Maria Osip na ang sabaw kan tapos paingurag sa ng tanlad. Lagan mo pa so sabaw kang native na manok na so dahon baga kang lada. Inay ko po. Grabe ang rup-rup mo kayan kan sabaw tabi Ma'am Rica Chavez. Nakatana kinakinitib na manok na may sabaw, tinula. Sus Maria Yosef. Gisahon mo mo na sa laya. Paka nagpaparong-parong na sulaya. Igisa mo na sunitib na manok. Pakalaga kagaon, mulagan mo kitanlad. Iurula mo na sunitib man na tapayas. Inay, ang sabaw baga pati kaiyan, day man nag-aaso. Kung medyo naghihidali ka na pagkakan, rup-rupon mo ang sabaw, baga day nagkaparaso ang dila mo. Masiram ngunyan ang native na manok, kadita malipot-lipot baga. Yan maurag ngunyan na pag-uruharampangan. Nagigibo ngunyan tulay na daimang kisalaw. Iyo baga. May tulay ngaya pero dahi manasalog. Dahi sana ngaya ta sa masunod ngaya pag ako giraray ibinuto nindo. Yang tulay na daing salog papagibuhan ko yang kisalog. Arugan kaya. Pero ngunyan tabi si Javier, maorag ngunyan sa mga flood control. Ngunyan nagkakadiriskubre sa mga flood control. Kung tol-tol so paka, gibo kang flood control. O tamay dyan sa may parting 3rd district, bata na aktuhan ng gadna na bidyuhan. So sarong flood control, nawawa. So flood control, nawawa. Na timing ng gadna may nagbibidyo. Nahuros tabi si Javier so flood control. Kataklan baga, mailing taman baga sa mga diki-diki na gigiribo dyan. Pigparatong-patong man sa nabaga subga po. Ang pagibo baga kam, pigparatong-patong man sa nasumanga gapo. Ngunyan, pagkapatong kan mga gapo, sisiminton man niya sa ginduman sa ibabaw, toppings. Tatapingan man sa naso mga gapo tabi, batching nuli kamba. Ang kantidad kang proyektong iyan, milyones. Dahil man patingani na nagbakal kigapo ta, o nasugapo dyan sa salog. Amog-amog ang kontratista para ang pigbabakal niya sa nasiminto.
taday man nga ni kibakal. Taang proyekto niya nasa salog. Libre so basod, libre so agapo. Kaya lang daing bakal, ang pigbabakal man sa natabi, batsing no likang baso, siminto. Nem, bumaha. Laogon kan tubig so riprap, sudike, bakong nahuros na bilog. Pagkahuros hilingon, dahil lamang kibakal. Nahiling na nindo ya. Kaya ngunyan tabi mga tugang nahiling. Kalikasan ang nagpapahiling kang ebidensya. O ngunyan taarog kayan. Sige daw sa mga maurag dyan. Kasuhi daw nindo sa kontratista. Pasimbaga daw tabi nindo sa kontratista kayan. O kung sisay ang may proyektong politiko kayan. Sige daw. Takadaklan bagay, hambog kan mga politiko. Ako ngaya ang nagpagibo kayan. Dahil taram na ito pala so nakagulpi. Ngunyan, tanahiling na. Nahiling sa ebidensya. Nga ta daw tabi at uni ang haputa pala na di. Igwa magkakita ki mga bantay pag-abot sa mga araw ka na proyekto. Nag-ano ngaya sa opisina kang commission, ano ito? Commission on Audit, COA. Ano? COA? COA. Nag-aarano ngayon mga, di ba sinta ngayon mag-audit kang kung tama so paggibo kang proyekto? O yan ngunya na arog kayan, na-discover, daing bakal, maluyaon so pagkagibo. Ano yan? Tiway sana. Pabayain na ngayon sa masunod nga. Tawan ta naman ki pundo. Pagibuhan tagiraray ngaya. Sabi kang padihong ko, siba na ngaya naman. Siba na naman niya sudilin siya. Siba na naman niya sudilin siya. Supirak ngaya kang taong bayan, uto na. Kaya da kita digdi sa Pilipinas, kung halimbawa tabi mamrika ang kantidad, pasimpliyon ta sana ang computation, nganing masabutan. Kung ang proyekto ngaya kantidad kisang gatos, sanggatos ang kantidad kang proyekto, 80% kaiyan napapadalagan da tabi duman sa bulsa kang mga mahabas na kontratista, politiko, basta 80% kaan napapaduman, nahahabas, napapaduman sa mga mahabas. So 20% kayan, kang sanggatos na yan, uyan, napapadalagan dyan sa proyekto. Kaya ano man nasarig kayan? Mas triple, mas sobra pa suhinabas kaysa kantidad kang sa proyekto. Uraga. Jesus Maria Jose. Excuse me po. Pasensya. Iguyogo nindo yan. Kailing nga na kita. Sisayan mga, nga tamin na iling ka mong kontratistang bakong mayaman. Yun ang mga maurag ngunyan, kontratista tabi, batsing nula. Ano daw kung maging kontratista man kita? Kundi baga pag naging kontratista kita, kalayuhan kita kaya. Nata daw nga yata ining mga mahabas na ini sa gobyerno. Dahil papigkikirilatan. Dahil pa nga titamaan kang kikilat. Nata nga yata kitang mga pobre. Kita na sa nangayang mga pobre ang perming minasapar kang pagdios. Huni ngayang mga mahabas na ini, natataday ngaya. Padago sindang nagyayaman,
padagos man ang panghabas. Duman ito sa 3rd District, tabi, Batching. Yugo-yugo nindo yan. Nahuros maringan ita. Na-timing na may nag-video. Maorag talaga kita, di. Yan ang maorag sa tuya ngunyan ta. Gabos kita igwag ki mga cellphone. Nagburo-video duman sa baha. Na-timing ng God. Nakuan ang God ki video so paguros kang bilog so nauros. No. Timing mo na yan. Gari bagaso, Batching, gari bagaso ngaya makarigos ka. Gari man sana so makarigos na naghuros. Pangyari sa matalip ni Malinaw Albay. Ko na sa nakita. Sige ta, alas 8:08 na. Kumpiang 8 mga tugang an sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-break mo na kita ha. Baka lamang masabay pa o kaya maisalbarta pa sa orasyo impiratan mga arog kaya. Sarabay po muna kita sa orasyo impirata. Tatawad sa pagbalik ta. O dyan sa syudad Cantabaco, mga tugang. Aktibo so apod kani Task Force Bantay Karne. Sa mga lugar baga, sa mga burbarangay, may nagpapabarakal dyan ki karning urig, pero day man nag-agi sa slaughterhouse. Ibig sabihin, day man na inspeksyon kan sa tuyang mga otoridad kung okay iyan na pigbabakal tang karni. O kasudma, may nakumpiskar dyan ng mga karni na day po nag-agi sa slaughterhouse. Sa pagbabalik po yan kang programa. O sarabay po muna tabi kita sa orasyo impirata, baka lamang tabi maisalbarta pa supira kang kabankang sa tuyang gobyerno. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos
Ubos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJD Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:16 mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan asin ang programang ini. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha. Dyan yan sa along National Road sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi kidor, boarding house,
Diyan na tabi ka mo sa MBY Dormitory. Safe na safe po ka mo dyan. Siring man mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse, ang syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Balik po mga tugangan sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Marte. Pet sa 17 na po kita ngunyan kang Septyembre taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Ma'am Emmy Makapagal, good morning po. Pabati po. Happy birthday tabi, Ma'am Emmy Makapagal. May gusto Birthday ni Ma'am Emmy ngunyan. sabihon mo, Yan, happy na birthday pa. ibaad na magustuhan. Ano tabi, Ma'am Emmy, may pansit ka lamang dyan. Dyan makipansit lamang kita. Oy, good morning man kay Ma'am Edna Barquilla Latunda. May pangyari. Masiramon nyo yan ang sabadi. May gusto ka sa kuya, Oy, Ma'am Edna, sabihon mo. anan masiram kang saba? Kadaklan kay pigigibong turon, pigigibong sinapot, maorag kang saba, supig kakaon sa nang hilaw. Masiram mga tugang ang saba pagpig kakaka na hilaw. So medyo mapuro pakla pa. Bako ngayon Ma'am Edna, mas masiram pigkakao ng saba paghilaw. Dara-diretso na tabi kita! Serbisyo, sin reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kung may gusto ka sa kuya, magharani ka. Sige tabi, miss you too. Miss you too. Sige. Alat to na tagari standby tabi si PM Tony, kasabay dyan si Mayor Villesa kang Bakakay. Kuanta daw mo na tabi ang linya ni PM Tony. Naka-standby si PM Tony dyan sa Bakakay. Kuanta mo ng linya. Ramon ta mo na magiging ramon ta mo na ang istorya dyan sa Bakakay. Kay PM Tony, naka-standby na siya. Sige, alas 8:20 na, mga tugang, mga kabayan. Nasa linya na si PM Tony. PM, maray na aga sa imo. Please come in. Yes, sabi Sir Mox, good morning. Kasi nga, Diyos marahay na pagkaga sa tuyo mga parantabay. Dahil kita ko dyan, digdi sa banuan kan baka kay tabi Sir Mox. May klase na. May klase ang Bakakay. Roger to that. Duman ba katabi Sir Mox, so PIA may pinalawas na suspended pa. Pero si Mayor, nagbase sa tabi Sir Mox, duman sa 4 AM forecast. Kasi iba nagbase duman sa 11 PM. Roger to that. So ibig sabihin PM sa Bakakay may resume na sa klase. Resume na. Okay. Kaya sa ngunyan may klase na ang banwaan kan Bakakay sa gabos na level. So ibig sabihin ang Bakakay malilipot tiwi padagos ang klase ninda.
Roger Badat. Tamaray naman bagang panahon. Dahil man nga, naguran ko niyan tabi PM. Di kalmado ang panahon digdi sa area. Oo. Kumusta dyan? Di ba may session ko niyan ang bakakay? Igwa ning sesyon, takang kasusaro, wala ning sesyon, nasa seminar da, sa mga sanggunian bayan members. Martes man dyan na di. Roger. Okay, sige. Pero maiba kita tabi Sir Mox, sa aga, gigibuhon ining, ano po kini, Grand Homecoming Parade. Grand So, Homecoming Parade kan mga taga-bakakay? So nanggana tabi ni Sir Mox sa kakatapos pa silang Miss Bicolandia 2024. So taga-bakakay. Roger, duwa ini tabi Sir Mox. Yugon mo yan, ano? Sige daw. Si Miss Mickey Angela Barcela, inso Miss Bicolandia 2024, and sa Saro, si Elton B. Bicchio, iniso Miss Gay Bicolandia. Parehas ini taga Banwaan kan Bakakay. Awiyo, parehas sa nakuanin so title naman sa naga. Sabi nga ni Mayor Saga, magkataig mo din Grand Parade, para dumantabi siya. Siyon ta kung ano man ang... Preparasyon. Sige daw. Preparasyon. Sige. Dako lang online ni sa Banwaan kan Bakakay ta. First time in the history ni tabi Sir Mox. Back to back. Back to back. Sige. Sige daw. Lang siguro ang date lang napayag ni Mayor digdi sa panggagana kay ning duwa na pambato kan Banwaan kan Bakakay. Saka katapos pa silang Miss Bicolandia and Miss Gay Bicolandia 2024. So, live pa sa Mox, ko na muna kay Mayor Ann Linya. Mayor, good morning, Tabi, Mayor. Hello, good morning, Tabi, sir. Ay, Manny Moksaya po ining kaulay mo. Live po kita sa Bicol Net TV. Mayor, makaugmahon pag-arog kayo ni na duman sa Naga City. Gari back-to-back na ko akan mga taga-Bakakay. So, sa puro pageant duman, Tabi, Mayor. Ano po ang... mga preparasyon tabi nindo dyan sa LGU Bakakay magkakaigwa da tabi kay Granda apod kay ni homecoming ang sa indo mga pandiurag na pambatok ang Bakakay. Ito sir nakulaw na onra na dinara ka duwang sarong kandidata sarong pangkang LGBT. Nakulaw ng pagkam ang bagal talagang dahil ngunyan lang nangyari ini na ang duwa yun nagko sa Naga na guminana. Kaya po nagpan po ako sa aga magkakaigwa ki parade para taon ta mag-on drama so duwang nanggana para sa mga masunod iwa lamang na magsunod sa inyong mga yapak. Yan gusto pong sa mga Bakakayanos kung may mga futuro na pwedeng sumunod sa inda. Kaya po, gigibuhon ko po yun sa aga. So, magkakaigwa palan ki pagsabat Grand Parade. Ini pong duwang nanggana sa aga tabi, Mayor? Ayun po, sa aga po, alas 3 ng hapon ang may start. Opo. Okay. Pero tabi kay ning Grand Parade parang apod kayan so parang imo-motor kay diyan sa Banwaan kan Bakakay. Ano po ang pwede pang halimbawa maitaong parang gratification din kang LGU Bakakay digi sa nagkaduwang nagtaong unra tabi diyan sa Indo? Hindi po nga konpo iharap ko pa ngunyan maramang ko po kumuha ng pagkansagunian na mga rekomendasyon ninda na may kasal lamang sa duwang nagdarakan sa tuyong banwa na ikataw sa tainda. Pero po ako, personal kong kwarta na mataw ko sa ibang duwa. Ayos! Dahil ko nga sabi mo na tabi, Mayor, kaya aram ko kasi ang mga sanggunian bayan mapasar iyang kiresolusyon. Mapasaran ki resolusyon. Opo, pero si Mayor kang Bakakay personalmente matao ki token duman sa dagkaduwang nagtaong unra sa Bakakay. Iyo po. Yugon mo. Hali mismo sa imo Mayor ha, sa personal mo. Ay dito sa kuya.
Ali mismo sa kuya. Iyo. Kung ako taga Bagakay, gari mainggan niya ra kung mag-intraman ta, baka lamang manggana man ako. Yeah, gusto mo po hikayato ng mga Bagakayanos na kung lamang maka-arog man sa inda. Iyo. Nakakahay moral baga tabi mayor ang arog kan. At least mahilingan kan mga taga Bagakay na kami man daw ngaya, pahiton mi man ta, baka ngaya surtun man kami, di nakaka-high moral iyan sa arog ka na perming suportado kan local government iyang mga taga dyan sa Indotabi. Opo, pero actually po, sir, yan ang sunanggana kang Miss Caragumoy, hindi, kang, kasi, kang testa man na siya man ang gana po. Very good. Adi, matibay talaga. At least dumanbaga sa laban dyan sa Naga City, talagang matitindi naman sa mga kalaban niya duman. Iyo po, matitindi po ang kalaban niya po duman. Kaya, magmahon ako na yan na nangyari sa Banwa. Sabi mo nga ni Tabi Mayo, first time in history dyan sa Bagakay iyan. Iyo po. Ayo. Very good, Tabi Mayor. Unless otherwise, may gusto ka patabing sabihon sa kuya pong pagbati sa imo asin sa mga taga-Bakakay sa onra na uli kan sa imong mga kababayan dyan. Mayor, mensahe mo po sa mga taga-Bakakay. Mas marayaga sa tuya sa mga Bakakayanos. Sana po anduyugon na po ang pag-abot ng duwang kandidata sa tuya na mangyayari sa aga sa parade na sana po kita magkasaro po kita sa okasyon na maabot. Kaya po mga Bagakayanos, sana po arugunta po si Andua po na big ang sa tuyang Banwa ipiglalaban sa ibang lugar. Kaya nakulaw na kong pasalamat sa Indang Dua na sinda kinuaninda ang pinakahalangkaw na posisyon sa Naga. Okay. Congratulations, Tabi Mayor. Salamat sa oras mo and mabuhay tabi ka mo dyan sa Bakakay. Okay, mabuhay mo. Okay. Sige. PM. So yan tabi Sir Mox ang mensahe and magayon ni Sir Mox. Galing nga ni ako talaga Sir Mox. Nagbabalyo na sa Bakakay. Gusto mo man maging ratanganing igwa ka man ka-incentive? Oo, kasi ang malinaw ito tabi Sir Mox kasi incentive na itatao ni Mayor halo mismo sa iyang bulsa. Iyo. Gari daiman ki dakulang budget baga ang munisipyo ka. At least may pang-high moral lamang sunanggana. Sisay nga nito so nanggana tabing Miss Bicolandia? Ni alat ka tabi Sir Mox. Sa Miss Bicolandia tabi Sir Mox, si Mickey Angela Barcela. Roger. And ito no, sa Ladukan LGBTQ, si Elton BBQ. Ano na? Ano ito? Apelido? Elton BBQ. Elton. Mga Marcilla, taga dyan iyan sa Bakakay, di? Roger, ang mga Barcela, mga taga-Bakakay yan, Bakakay, Bongga. Taga-Bongga. Gari mga sa diri ko pantawin ni PM. Awiyo. Gari man sa dirin tao mi pa ni Madam Edna Barquilla tapos ni Ma'am Cecil Nolasco tapos ni Ma'am Ching Praxidio nga sa dirin tao mi pa ini kumbaga nasa dugo talaga nasa dugo mi talaga nasa dugo mi ang mga champion nya ay pangyayari. Alas 3 na sa aga. Alas 3. Hindi po nitong grand homecoming. And also, naiaputa naman kay Mayor so inot na baga na ipaabot sa imong report. Regarding Mr. Mox duman baga sa delay na pasahod kan Gio. Sige daw. Yung nanggad pala. Ano nangyari pa lang kayo? Okay na. Ano da? Sige daw. Ngunyan. Balik ka madali lang tabi Sir Mox. Sige daw. Maray manta naparamdam mo sa kuya. Balik ta daw tabi si Mayor Gararay. Hello sir. Mayor. May nalingawan palan kami sabi kang dai ka dyan. So mga job order ang naka-assign dyan sa imong opisina. Dai tabi nagsweldo dyan sa LGU. Ano nangyari po kayo Mayor?
Hindi po, ngunyan po sir ang release ng tumungos sa Saudi na kami mga dokumento pang dito ng pigayos para pagpan na direksyon ng pasahod na. Basta ngunyan pong aldaw, naka-ready na po so pang Saudi na. So may kulang na mga dokumento kaya di sila nakasahod. Ayan po, oo. If na ito po sir ang mga dokumentong i-execute so DTR. Apo. Yan po ang babasihan sa mga compute para maayos ang Sabi databi mayor sa ibang GO nagsweldo so sa opisina mo sa databi ang pinasweldo. Dahil po sir, gabos po. Gabos. Gabos. Very good. Okay. Si Sarabay pala, Sarabay. Ay, very good. Okay, sige. Okay, Tabi Mayor. Salamat, Tabi Giraray. Okay, sige. Gabos man lang, Tabi PM. Oo. So, balingon yung pala na daw Tabi Sir Mox. Release naman, so... Una ko so... Una taso... Naka-assign sana sa Osip of the Mayor, Ma'am Cecil. Balik Tabi Giraray PM. Di gabos man pala na job order. Ngunyan, okay na pala Tabi Sir Mox. Na-complain na ata sa mga resikitos and also ngunyan, sabi ni Mayor, ayon mismo kay Mayor, ngunyan na daw nakatalaan na itatao sa mga sahod ng job order na inot lang nagpaabot sa tinikan sa semana na dahil pasinda na papasahod Tabi Sir Mox. Gabos man pala. Bako man sana so dyan sa Osip of the Mayor. Roger. Gabos man pala na job order. Sige. Iyan naman, guro garastoso naman ni Don Sildo din daw. Sige. So, yan Tabi, sinumog sa mga dudang pang informasyon. Digis sa kong lokasyon with Mayor Edsel Villesa, Kanbanuan, Kanbakakay, Tony Kilisnay, Kasurog, Kambicolana Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa BicolNet TV. Salamat. Salamat kay Mayor Edsel Villesa, nakasabay ni PM Tony dyan sa Bakakay. Ma'am Edna, may grand parade sa Agaso nanggana sa Miss Bicolandia. Taga Bakakay pala nini, Ma'am Cecil. Ma'am Cecil, nasa diring tao tapa ini. Ma'am Ching Praxidyo. Bakon mga sadirita pa ining tao ining Barsila. Manayid na. Bakon mga sadiring tao tapa bagay ini. Diyan sa isla kang Bakakay. Anong isla kang Bakakay? Banuan kang Bakakay. Siya po sunanggana naman sa binibining pagkaan. Binibining Bicolandia ba yan? Diyan sa Kamsur. Maurag na pagdanggana ka man dyan, maurag ka na. Ano Tabi manayid na taday ka nagre-revoke? Bakon sa dirin tao tapa ini. Sa dirin tapang tao ini, mga dyan sa mga taga-Bagakay. Dahil ka nang nagkakamali, Sir Mok. Sabi ni Ma'am, iyo baga, sa dirin tao tapa baga ini Tabi. Mga champion. Ma'am Ching, sa dirin tao tapa ini. Parehas ni Ma'am Liz. Sa dirin tao tapa baga yan. Ige. Di sa agay gwaki grand parade. Tapos si Mayor Villesa da mata o mangki incentive naman sa nanggana. Maray kayo mag-intraman sa mga arog kang Tabi, Ma'am Ching. Anong pwede kong intrahan? Dahil man ako pwede naman sa Miss Gay. Ang Miss Gay baga Tabi, Ma'am Ching, dapat ang lawas mo maorag. Dapat balingkinitan ang lawas mo. Kita na gari na kita penguin.
Yagan mo ya. Dahil kita pwede naman sa Miss Gay. Saan kita pwedeng mag-intra? Nganing mabalo taman, mag-champion man lamang kita. Saan daw kita pwedeng mag-intra? Ano tabi, Ma'am Ching? Saan kita pwedeng mag-intra? Hinda ka daw ngaya. Sige. Alas 8:37. May naipit pa kitang commercial, Ma'am Idna. Ganyan. Arab talaga kaya. On air pa. Sige. Alas 7:37 sa pagbabalik tatabi. Digdi kita balikan ta dyan sa tabako. Mabalik kita dyan sa tabako. Madali sa natabi ini. May naipit sa na kitang commercial. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 41 minutos tabi, 41 minutes makalipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan na hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, diyan na po kamo. MBY Dormitory na tabi kamo. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang syudad din Tabaco, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Balik po mga tugang Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Martes po kita ngunyan, petsa 17 po kan September taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Doro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sana ngaya ikaw ang star ng aking Pasko. Sana ikaw ang maging star ng aking Pasko. Iwa. Oy mga tugang, 43 minutos tabi, lipas na po ang alas 8. So balik kita dyan sa syudad kan Tabaco. Kasuod maabot po sa 33 kilos kang karning urig. Ang pinagkumpiskar po kang Task Force Bantay Karne o dyan po sa barangay Matagbak ang syudad din Tabaco. So o kaya ini pong Task Force Bantay Karne nakipag-coordinar po ini duman sa mga kapulisan. So mga nagpapabakal databi nin karning urig dyan sa barangay Matagbak. Pasiring sinda so operation kan Task Force Bantay Karne kasudma. So sigon mga tugang kay Jose Ernesto Ros, Meat Inspector po kan Tabaco City Veterinary Office, na konsiderado databing hot meat ang karne ta ini po databi day nag-agi sa slaughterhouse. Kung sain pigbobono po ang buhay na urig o baka karabaw antes ipabakal. So sa naging operasyon tabi kasudma 33 and 1/2 kilo ang nakumpiskar. Kang grupo po natulos man po ining ilinubong mantang may sadiriman kang karning urig, posibleng masangatan po databi nin kaso. So madakop gikong halimbawa mag-utro pa ini, posible databing kung mag-utro pa magtinda, so posible databing kasuhan na kan Task Force Bantay Karne kan syudad. So, sana maging leksyon ini. May mga barangay mananggad talaga na nagtitirinda po ki karne na day po nag-aagi dyan sa apod kini, sa slaughterhouse. Kasi dapat bago bunoon ang sarong hayop, arog kang urig, baka, karabaw, ano pa man yan, dapat mag-agi po muna sa meat inspector, sa inspector. Tanganing siguraduho na day po kihilang ang babakaluntang karne, ang pigbabakal kang apod kini, kang publiko na karne. So,
Igwa dyan sa mga barangay talaga na nagbuburuno na arog kaya. Pigbubuno sa indang lugar, pakabuno sa indang lugar, duman sa nasa sa inda, tapos titinda, babakalon taman. So sabi digdi, konsiderado da atabi na hot meat ang karning arog kayan na day po nag-agi sa slaughterhouse. So pigbuburuno dyan sa barangay, tapos pigpapa bakal man dyan sa barangay. Magsunod sa nakamuta kung dae, madakop ka mo sayang man 33 kilos ki karning urig. Agura nang ano ngunyan, ang kilo kang urig, labi na bagang 200 o magti 300 na. Durda ko man ang kantidad. O at 300 kilo kang karne, o 33 kilos, irak man. Ayo. Pag siyempre may may binalga na ordinansa, ang sunod kang pwedeng kasuhan. Ayo. Kaya ingat na sa natabi ka mo hata. Naglilibot so task force sa bantay karne kan syudad kan tabako. Siguro bako sana dyan sa Matagbak and maging sa iba pang mga barangay, dapat makiriparo man tabi ka mo ha. Reparohon nindo tanganing day magreklamo ngata ngayata kami sana. So pigdakop dyan sa Matagbak, so ibang mga barangay libuta man tabi nindo. O nganing day ka mo masabi naman na pig single out sa nanindo, so dyan sa barangay Matagbak. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sabi digdi, brownout na ngayon sa muya, sir. Di ba may scheduled power interruption ngunya ng Aleco. Dyan po sa Matagbak Substation Feeder 1. Di dyan iyan sa sentro kan Tabako, 8 a.m. to 5 p.m. Kasabay tabi ka mo dyan, Ma'am Edna. Brownout na sendo, Ma'am Edna. Sa portion po kang San Juan, Kinali, Kabasan, Tayhi, Cormidal, Divino Rostro, Basod, Bangkilingan, Taga, San Roque, San Ramon, Cobo, Kabangan, Salvacion, Fatima, San Lorenzo, and Barangawon. Bakong taga dyan ka sa San Roque, tabi, Ma'am Edna, Barquilla, Latundaan. May kuryente sa indaw dahil igwa nga kami generator. No. Mayaman. Mayaman ka talaga. May kuryente da sa Ma'am Edna. Ano nangyari? Nga tanong barangay ka mo? Anong barangay ka mo ta? Kasabay baga ka mo digdiho? San Roque, Tagas, San Roque, Iguadig di Kuryente. Sa San Roque Igwang Kuryente. Nga tapira ang San Roque. Kasabay baga digdan San Roque. Kasabay ang San Roque alas 8, Sundo alas 5. O baka dahil pa nagbabrown out dyan sa Indo? Manahid na. Kamu na sa natalagan maray. Dahil man na nagbrown out sa Inda. Aray pa kamadi. O nigiraray, dangog tabi. Tasigang harapot. No rin nga mapail kang COC sa mga makarandidato. Basta tandaan po nindo, so bago tabi ka mo mag-file kang COC, siguro doon nindong registrado ka mong botante. Bako manda sa Rabay sa San Roque. May ibang linya, kasi Feeder 1 man sa natama, may ibang connection kaya na bako man subilog na barangay, brown out. May portion sana kasi so ibang barangay, so iba sa barangay nakakonektar sa ibang feeder.
Kasi Peter 1 man sana ang may scheduled power interruption kunya na aldaw. Okay, sige. Petsa 30, mga tugang tapos na o deadline o kaya tapos na po ang pagparehistro diyan sa Comelec. Oy gwapa kipirang aldaw tabi kamo na magparehistro, tangani po makapagboto kamo. Makapagboto po kamo sa May 12 2025 midterm election. Dapat makarehistro mo na kamo. Okay, pakarehistro October 1 to 8. October 1 to 8, yan po ang schedule kang pag-file kang sertipiko de kandidatura o kaya COC. Ma-file na po so mga makarandidato. Maaraman ta na kung sisiyan. Kung saray-say magralaban. Duman pa sa nagita mapuon mag-discuss kung sisiyan magralaban-laban. Abo ko kaya na magpapara paluwas na kita digdiki salang impormasyon tapos dahil man nag-file palan. Gusto ko so opisyal tapos so totoo bakong fake news. Kaya dahil pa ko kipig sasabi na arog kay nan malaban sa sarong lugar, si arog kay ni, si arog kayan. Halaton ko, pag nakapile na, saka ta sa saro-saroon, per municipality, nganing maaraman po nindo, kung si Saiso nag-file para mayor, para vice mayor, para konsyal. Sa May o kaya sa October 1 to 8 po yan. Diyan kita mapuon kung sa raisay. Okay. So, nori naman niya ang karampanyahan. Dahil nangangahulugan mga tugang mga kabayan na pag nakapile ka na kang sa imong COC, pwede ka na magkampanya. Dahil itabi, bawal pa po. Tamay schedule man po ang pagkampanya. So, yan nga nilugodan medyo delikado. Tapag nakapile ka na kang COC mo, saklaw ka na po kang rules and regulation kang Comelec. Dahil ka dyan pwede mo na magkampanya na dahil pa po ki-schedule kan sa indong official campaign period. At baka ma-technical ka dyan, baka ma-disqualify ka. So, campaign period po kang national, arog po kang resenador sa ka-party list, mapuon po yan February 11, 2025, sundo po Mayo 10. So mga senador, so mga party list, mainot sindama karampanya. So sa lokal, arog po kang gobernador, board member, congressman, mayor, pababa, mapuon po ang karampanyahan nindo Mayo 28. May 28, ano man na May 28, tapos ng eleksyon kaya. March 28. March 28, sundo po Mayo 10. Diyan pa sa natabi ka mo magkampanya, pwede na ka mo magtaram dyan na, iboto nindo ako. Ako ang mapauswag kang satuyang nasyon. Okay. Sige. Pag Mayo 11, Likorban tabi Ma'am Gina Malaguinho Cavite. Likorban. Ibig sabihin, bawal ang alak. De pwede mag-inom ki alak. Pero pwedeng magkanap. Tadispirasiyan kang eleksyon, karanapan iyan. May 11. Pag May 12, mga tugang, iyon na iyan. Bawal manggiraray ang mag-inom. Election day. Diyan ta na ibubuto sa tuyang mga kandidato. Ang sabi ni Boy Libak tabi, Ma'am Gina, Ma'am Edna, sabi ni Boy Libak, ang ibubuto niya daas sa Mayo 12, 2025, so makatao. So makatao. So makatao. No.
Murago nini sa kuyang alalay. Ang iboboto niya databi sa May 12, 2025 so makatao. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bangki sa higdaan, nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, makukundi si mong boses, iyo pala. Serbisyo asin reparo. Oy mga togang, igwa na lang po kita 3 minutos bago tabi magalas 9. So digdita naman po muna para mientras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Martes sa September 17, 2024. Sa pangaran kang o kaya ni PM Tony dyan sa Bakakay, kasabay niya to si Mayor Villesa. Sa pangaran man ni Maestro Neil Adto na sa muya pong station manager. Sa pangaran man po kan mga katuwang ta sa programa, syempre yaon po dyan si Madam Eileen, kang MBY Dormitory, salamat tonon. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, City Councilor Riner Burse, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila Kang Malina. Sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Sa ngaran po nindo gabos mga tugang mga kabayan, mga parantabay niya to, pakishare na lang kan sa tuyang programa nganing mahiling man kang iba. Mga tugang mga kabayan, ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo asin reparo. Adios amigos! Domo arigato, iringat po kita. Bye-bye! Thank you! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo
na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.